কি খবর পেয়ে আপনারা এই জায়গাতে পৌঁছেন? কি কারণে? আমরা মধ্য দুপুরে আমরা যখন একটা রানিং কল পাইছি আর কি, রানিং কল পাওয়ার পরে আমরা সঙ্গে সঙ্গেই স্পটে আইছি। আওয়ার পরে আমরা ওই সেই দিকে ওই আমরা চাম্পাওয়ার পিএইচসি দিকে, এদিকে আমরা ঢুকছি। ঢোকার পরে আমরা পাশে একটা বাড়ি পাইছি, বাড়িটা আমরা বাঁচানোর চেষ্টা করছি, বাড়িটা বাঁচছে এবং সঙ্গে এনো কিছু মানে সঙ্গে বাগানের ইয়ে আসলো, বাঁশঝাড়ের ইয়ে আসলো, এটা আমরা বাঁচাইছি। বাঁচানোর পরে আমরা এইদিকে আমরা ঢুকছি, ঢোকার পরে মানে আমরা এখন পর্যন্ত আমরা যতটুকু চেষ্টা করছি আমরা আগুন আনার চেষ্টা করছি এবং মোটামুটি আমরা এখন সক্ষম। এখন আর বিষ তেমন একটা নাই, আমরা মোটামুটি তানের একজন এই আমরা ঘর সেভ করতে পারছি, এটাই আমরা সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। কি কারণে আগুনটা লাগছে একটু? মানে কি কারণে লাগছে দাদা, এটা আমরা তো কইতে পারতাম না। ওখানে এটা, ওখানে এটা তো আমরা হচ্ছে আগুন নেবানোর কাজ, আমরা আগুন নেবাইছি, আমরা অতটুকুই। তো কোনো ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে নি রাবার বা? না, রাবারের তো ক্ষতি তেমন কিছু হইছে না, আমরা সবটাই সেভ হইছে। এখন যতটুকু বাগানের মধ্যে আছে আমরা সবটাই সেভ করছি, পারছি। আপনার পরিচয়টা একটু। আমি ফায়ারম্যান টিঙ্কু দাস। খোয়াই না? খোয়াই fire station. এই জায়গাটার নামটা? এটা লাটাবাড়ি নি দাদা? লাটাবাড়ি চাম্পাওয়ার পিএস, চাম্পাওয়ার পিএস এর আন্ডারে। Thank you. Mo bolong rok bahai khe khamani nini da, oi, tangwi khamkha to kisa sagra gari. Mo khai ani ya. O ayang naro sa nok. Hwnkhe mo khai o ban sokmani hoite, ban twi kwran, abo sokmani hoite khambu. Yango nang phikha ta? Ei mo jotono nang khabai kha ta, samle maliya ta. Bwswk area romwi mo aswk khammani kwlai khe hapung thaisa de thainwi thaitham de kham, bwswk kham, bwswk khamkha? Khammani hwnkhe prai 5 hoito 6 hectare khamkha na. Bo jora hor nangmani amo? Hor hwnkhe dibor somoyo, dibor wngkha bo, mwtwi. Jetibo dibor ta, 11ta rok wngano. Ujun saimaliya ta, jetibo 11ta, jetibo asa dibor chok chok. O ko oro bano, o wng tongphio dol soktani, hor rikhai borok samle maliya ta, samle maliya hwnkhe mana khaikha po, ta sokdi hinwi, no hor samle maliya hinwi. Nga mana borok chwng bisi hor bangkhe chwng bwthar kwlangano hinwi sapo. No hor erkhe borok bwthar maliya, thamaikha. Nga takha mo swngchar dunia chini mo jotono khambaikha ta. Iko baksani walwng khamkha, baksani wngo iko mo koi bangrok khamkha. Kina kina aswk joto khoti wngliya. Area kotor dara aswk khoti wngliya. Rubber rok khai? Rubber rok khai aswk khoti wngliya. Rubber ui kuna phaini rok kisa kisu wngkha. Abo pal khai wngkha wngkha iko sarsong bai kon bai khai bwsalai khe pal khai. Borok bangla. Fire service rok, fire service rok ni birinda rok phaiya khwnwi bwswk chubachu khaikha oro bwthar thani? Motamoti chubachu khaikha. Iko ani nok rok khamji thamai kamung borok phaisi aro rok kasukha. Wngya khai abo jotono ani nok kina tei hor mwtwi wngo ta lama phari rok atwi khai wngo khaikha. Wngya khe ani wngo nok rok khamsa bai kamung. Aw dabo to watwi waya bo balagwi tongkha hai diba abre tamna buphang bwlai rok chorom chorom. Nwng tam saklainai Tiprasa rokno mo hai to dabo chini borok to chini Tiprasa lukurok to bolong gana gini tongnai hai diba rubber bagan tongo nok rok bo tongo nwng tam saklainai? Amo chini borok tei tam sanai chini borok tei mo hai bagan somani hingkai. Kisa swkang baria, swkang baria no kisa dali kotorma khaiwi, kisa wngo khaiwi, pharwi akhunwi, ani sok yang khe bagan tagan phano, iya jotono thamai je tongmani, mohai khe thamai khe ses, mohai tangthuk, ang obo simi chini borok sana muchungo. Iya khe an nok hai se, an nok nuk thamtha bumung son nok athani no. Mo songnai khe chini borok yo, mo wansa si sogo. O wansa bannar nai sogo, buini bannar go. No, no, hwnkhe mo jagani bumung? Mo jagani bumung hwnkhe Purbo Singisora, mo Yangnar hwnkhe iko mo lama hwnkhe Yangnar hwnkhe Pochim Jomasora. Mo khe lama. Mo border. Songno swkang bo kemno saliya na ta na? Bo kemno swngliya ta. Phaiwi bolong chwram chwram hwnkhe wngo bini wngo ban chwram chwram hwnkhe sok rikhe khamsa bai jotono. Mo simna border iko yang mo hwnkhe.